ykkar sigur göngu í Pepsi deildinni líkur hér í kvöld? Nei, henni líkur nú ekki. Það kannski bara smá stopp á henni. Hérna við ætlum að vinna næsta leik. Hérna en þú veist við fengum stig í dag og hérna ég ógæslega fút með það reyndar en hérna við ætlum að þrjá punkta og vorum miklu betra lið út af vellinum og svo köpum okkur miklu meira nóg færi til að skora eitt helst mark. En það tókst ekki. Hvað klikkaði í sóknarleiknum? Það bara settum ekki boltann í markið, við vorum ragar fyrir fram markið og ætlum að senda á næsta sem var ekki eins og betra færi og einnum átti markmanni fyrir hálfleik hjá Lasses hérna fyrirlanum okkar að hérna þú veist bara og horn og aukaspyrnu sem vorum að nýta illa og þetta bara þú veist ef ekki segja stundum þetta bara þannig dagur og þetta var bara einhvern veginn ekki þetta var bara off í dag pínu. Var það kannski haldið eftir þannig að fyrri hálfleik að þið kemur svona aðeins kannski beittar út í seinni að það var rauninni bara saman á teiningum í seinni hálfleik? Já, saman á teiningum, við fengum bara að svipa mörg færi og hérna, náðum mikið að skora. Aftur á móti bara Selfossliðið líka fínt, hérna spiluðu sinni varnarleik bara nokkuð vel. Við fengum þetta svo sem alveg ykkur 6 dauðafæri, já svona 5 dauðafæri en það spiluðu sinni varnarleik nokkuð vel og hérna, það eiga hróskilið fyrir það og náðu í sinn punkt sem þeir ætlaði að ná í dag. Selfyssingar fengu svo sem alveg færi þegar þið voru farin að opningu svolítið hann í endan. Já, klálega, það gerist alltaf óhjákvæmilega, sérstaklega þegar maður spila við fín lið og Selfosslið er mjög gott lið og hérna, það er engin spurning en varnarlínan reddaði því öllu saman og markmann tók það sem þurfti að taka þannig að það svo sem engar áhyggjur af því, ég vil nú vilja segja það, við höfum ekki fengið mörg mörg á okkur og það var ekkert að fara að gerast þetta. Þetta prógram sem þið eru búin með núna, þetta svona þið hafa verið að taka svolítið neðri hlutann, nú býður eitthvað sakrætt prógram, hvernig líst þér það? Ja, bara mjög vel, við bara helst svo á alla leiki, við ætlum að vinna á alla leiki sem eftir eru þá. Það hlýtur að vera markmið allra liða að vinna alla leiki, þannig að það ekkert annað í stöðinni núna. Þannig að gera sér bróg og við þurfum að gera betur heldur en við gerum í dag, við ætlum að vinna næsta leik sem það sem við einbrunum á okkur. Takk fyrir þetta.